Yo^han 1561 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv. Yesu buangh zuqc dauh Saa^maa^lie jauv-muangz. Da'4 zaang da'1 yiemc. Faa^li^si Mienh haiz gorngv Yesu duqv sai-gorx gauh camv yaac tengx sai-gorx jiex wuom nyei leiz gauh camv Yo^han. Da'2 yiemc. Mv baac zien sic se maiv zeiz Yesu tengx mienh jiex wuom nyei leiz, kungx ninh nyei sai-gorx mbuo tengx hnangv. Da'3 yiemc. Yesu hiuv duqv mienh hnangv naaiv nor gorngv, ninh ziouc cuotv Yu^ndie Saengv aengx nzuonx Gaa^li^li. Da'4 yiemc. Ninh haiz hnangv haaix oix zuqc yangh Saa^maa^lie Saengv nzuonx. Da'5 yiemc. Gan Saa^maa^lie Saengv mingh gau taux norm mungv heuc Si^kaa Leiz, Yaakopv bun ninh nyei dorn, Yosepv, wuov nzong ndau maiv gov. Da'6 yiemc. Yaakopv nyei wuom-kuotv yaac yiem wuov norm dorngx. Yesu yangh gau jauv kouv haic, ziouc zueiz njiec wuom-kuotv hlen. Wuov zanc lungh aav lamh deix aanx aqv. Da'7 yiemc. Maaih dauh Saa^maa^lie janx-muangz mingh wuov wuom-kuotv zaangh wuom. Yesu gorngv mbuox ninh, Dorc aah! Tov meih bun deix wuom yie hopv oc. Da'9 yiemc. Doix jienv wuov norm ziangh hoc sai-gorx mbuo bieqc mungv maaiz ga'naaiv nyanc. Da'9 yiemc. Wuov dauh Saa^maa^lie muangx gorngv, Meih Yiutai Mienh fungc tov yie Saa^maa^lie m'sieqv dorn bun wuom meih hopv? Weic zuqc Yiutai Mienh maiv caux Saa^maa^lie Janx jiu tong. Da'10 yiemc. Yesu dau, Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, yaac hiuv duqv tengx meih tov wuom hopv se dongh haaix dauh, meih ziouc tov ninh, ninh yaac oix bun yungz maengc nyei wuom meih hopv. 11 yiemc. Wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Domh Gorx aah! Meih liemh maiv maaih haaix nyungc cie wuom, wuom-kuotv yaac ndo nyei. Yungz maengc nyei wuom meih mingh haaix lorz daaih? 12 yiemc. Yie mbuo nyei ong-taaix ngaeqv Yaakopv zorqv naaiv norm wuom-kuotv liouh yie mbuo longc. Ninh ganh caux ninh nyei dorn-jueiv saeng-kuv yietc zungv yaac hopv naaiv norm wuom-kuotv nyei wuom. Meih zoux gauh hlo jiex Yaakopv fai? 13 yiemc. Yesu dau, Haaix dauh hopv naaiv norm wuom-kuotv nyei wuom, nqa'haav jaang aengx haih nqaatv nyei. Mv baac haaix dauh hopv yie bun nyei wuom, jaang yietc liuz maiv haih nqaatv. Yie oix bun wuov nyungc wuom yiem ninh nyei hnyouv hnangv yietc zingv wuom baetv cuotv daaih nor, bun ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov dauh m'sieqv dorn aengx gorngv, Domh Gorx aah! Tov bun deix naaiv nyungc wuom yie hopv maah! Yie ziouc yietc liuz jaang maiv nqaatv, yaac maiv zuqc daaih naaiv zaangh wuom. Yesu mbuox ninh, Nzuonx mingh heuc meih nyei nqox caux jienv daaih naaiv maah! Wuov dauh janx-muangz dau, Yie maiv maaih nqox. Yesu gorngv, Meih gorngv maiv maaih nqox gengh zeiz nyei. Meih longc jiex biaa torngx nqox mi'aqv. Ih zanc longc jienv naaiv dauh yaac maiv zeiz meih nyei nqox. Meih nyei waac gengh zien nyei. Janx-muangz gorngv, Domh Gorx aah! Yie buatc meih zoux dauh douc waac mienh. Yie mbuo nyei ong-taaix yiem naaiv norm mbong zaangc Tin-Hungh, mv baac meih mbuo Yiutai Mienh gorngv horpc zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zaangc Tin-Hungh. Yesu gorngv mbuox ninh, Dorc aah! Sienx yie nyei waac maah! Ziangh hoc oix taux meih mbuo maiv yiem naaiv norm mbong yaac maiv yiem Ye^lu^saa^lem baaix Zaangc Diex. Meih mbuo Saa^maa^lie Mienh maiv hiuv duqv meih mbuo zaangc haaix dauh, mv baac yie mbuo Yiutai Mienh zaangc haaix dauh yie mbuo hiuv nyei, weic zuqc njoux en yiem Yiutai Mienh daaih. Wuov norm ziangh hoc oix taux zungv taux daaih aqv. Zien-zien buoqc zaangc Zaangc Diex wuov deix oix longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc. Wuov dauh janx-muangz gorngv mbuox ninh, Yie hiuv duqv Me^si^yaa, dongh mbuox heuc Giduc wuov dauh, oix daaih. Taux daaih wuov zanc ninh zungv oix mbuox nzengc nyungc-nyungc yie mbuo. Yesu gorngv, Dongh ih zanc caux meih gorngv jienv waac naaiv dauh se dongh wuov dauh aqv. Nor dauh sai-gorx mbuo mingh mungv nzuonx daaih aqv. 27 yiemc. Wuov zanc sai-gorx mbuo nzuonx daaih buatc Yesu caux wuov dauh janx-muangz gorngv waac ziouc hnamv maiv mengh baeqc, mv baac maiv maaih haaix dauh naaic wuov dauh m'sieqv dorn, Meih daaih lorz haaix nyungc? fai naaic Yesu zoux haaix nyungc caux ninh gorngv waac. Wuov dauh janx-muangz ziouc guangc jienv ninh nyei nie-haaix-louh wuov nzuonx mungv mingh mbuox yiem mungv nyei mienh, Meih mbuo daaih mangc gaax, maaih dauh mienh, ninh gorngv nzengc yie zoux jiex nyei nyungc-nyungc sic. Naaiv dauh maiv zeiz Giduc fai? Zuangx mienh ziouc cuotv mungv mingh mangc Yesu. Janx-muangz nzuonx mingh wuov zanc, sai-gorx mbuo heuc Yesu, Sai-Diex, nyanc hnaangx aqv. Mv baac Yesu mbuox ninh mbuo, Nyanc hopv yie maaih nyei, dongh yie maaih nyei wuov nyungc nyanc hopv meih mbuo maiv hiuv. Sai-gorx mbuo laanh naaic laanh, Maaih mienh dorh hnaangx daaih bun ninh nyanc fai ni? Yesu dau, Yie nyei nyanc hopv se yie ei jienv paaiv yie daaih wuov dauh nyei za'eix zoux, yaac zoux ziangx ninh nyei gong. Meih mbuo maaih joux waac gorngv, Aengx maaih biei hlaax nyieqc siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc taux aqv. Yie mbuox meih mbuo, longx-longx nyei mangc wuov ndeic cun-gaeng zuoqc siou duqv aqv. Ih zanc siou gaeng-zuangx nyei mienh duqv ninh mbuo nyei gong-zinh yaac siou gaeng-zuangx weic bun duqv yietc liuz nyei maengc. Zuangx nyei mienh caux siou nyei mienh ziouc lomh nzoih a'hneiv. Weic zuqc mienh gorngv, Maaih dauh zuangx, maaih dauh siou, wuov joux waac za'gengh zien. Yie paaiv meih mbuo mingh siou dongh meih mbuo maiv ndortv qaqv zuangx nyei. Ganh dauh ndortv qaqv zuangx, mv baac meih mbuo baeqc baeqc duqv ninh nyei qaqv. Saa^maa^lie Mienh sienx camv nyei. 39. Wuov norm mungv nyei Saa^maa^lie Mienh camv nyei sienx Yesu, weic zuqc wuov dauh Saa^maa^lie Janx-muangz zoux zorng-zengx gorngv, ninh gorngv cuotv nzengc yie zoux jiex nyei nyungc-nyungc sic. 40. Hnangv naaic, Saa^maa^lie Mienh daaih lorz Yesu wuov zanc, ninh mbuo tov Yesu caux ninh mbuo yiem wuov. Yesu ziouc caux ninh mbuo yiem i hnoi. Weic Yesu gorngv nyei waac aengx maaih mienh camv nyei sienx ninh. 42. Naaiv deix mienh gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Ih zanc yie mbuo maiv zeiz weic meih gorngv nyei waac sienx. Yie mbuo ganh haiz ninh gorngv yaac hiuv duqv naaiv laanh mienh za'gengh zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Yesu zorc longx domh jien nyei dorn. 43. Jiex liuz wuov deix i ziex i hnoi, Yesu cuotv jauv mingh Gaa^li^li Saengv. 44. Yesu gan gorngv jienv, gorngv jiex douc waac, mienh yiem ganh nyei deic-bung ganh nyei mienh maiv taaih ninh. 45. Gaa^li^li Saengv. Gaa^li^li Mienh zipv ninh weic zuqc ninh mbuo yaac mingh Ye^lu^saa^lem jiex Siex Maengc Zipv, ziouc duqv buatc Yesu zoux nyei yietc zungv sic. 46. Yesu aengx nzuonx Gaa^li^li Saengv, Kaa^naa^an Laangz, dongh zinh ndaangc ninh longc wuom zoux benx a'ngunc diuv wuov norm laangz. Maaih dauh hungh nyei domh jien, ninh nyei dorn yiem Kaa^be^naa^um Mungv butv baengc mi'aqv. 47. Domh jien haiz gorngv Yesu yiem Yu^ndie Saengv daaih taux Gaa^li^li, ninh ziouc mingh lorz tov Yesu mingh Kaa^be^naa^um zorc ninh nyei dorn. Ninh nyei dorn butv baengc oix daic haic aqv. 20, 48. Yesu gorngv mbuox ninh, Se gorngv meih mbuo maiv duqv buatc yie zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic, meih mbuo zungv maiv sienx yie. 49. Domh jien gorngv, Domh Gorx aah! Tov meih gan yie mingh maah! Nzauh heix yie nyei dorn haih daic. 50. Yesu gorngv, Meih gunv nzuonx aqv. Meih nyei dorn longx aqv. Wuov dauh jien sienx Yesu nyei waac ziouc nzuonx mi'aqv. 51. Nzuonx gau, buatc ninh nyei bou mbuo daaih mbuox ninh, Ih zanc meih nyei dorn longx mi'aqv. 52. Ninh naaic ninh nyei bou, Yie nyei dorn ziangh haaix longx? Ninh mbuo dau, A'hnoi nqa'haav aanx yietc norm ziangh hoc sin laangh mi'aqv. 53. Wuov dauh dorn nyei die ziouc jangx zuqc za'gengh doix Yesu gorngv mbuox ninh, Meih nyei dorn longx aqv. Wuov norm ziangh hoc ninh caux ninh nyei yietc biauv mienh zoux jiex ziouc sienx Yesu nzengc. 54. Naaiv se Yesu yiem Yu^ndie Saengv mingh Gaa^li^li Saengv zoux da'nyeic nzunc mbuoqc horngh haic nyei jangx-hoc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.